Joto Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar, akhe tini nang buskang wo khupok ta thui bimo khe Mizoram ni Tongphangling para wo Mamit district wo tini YBA rao slung kailaimo para ni keha naisomo ni keha kaimo phai kaham hing ye borok kailai ou. Keha chini jati yo haba kamo se bodei khe chung khe baimo rao, kha khe chung bakham ong tongnaima chini jati haba kamo je thing zaga wo tong pho, Mizoram pho, Assam pho chini haba kamo ni se join rao khe ye. Taoh wo le, taoh skal wo le, je thing pho chini sningmungma chung phnuh nai nang hing ye. Akhe phone dei khe tongmo bai le ong si ya hing ye jati haba kamo bai khe ye, YBA rao saohthaihmo bai khe tini yo bo slung para ni khakchang somo phai kaham mo ma kailai ou. Akhe bo hasaoh ni TV yo nang tre video kta mai saoh nai ni baoh panda wo nang krung ye tong di, joto no khakchangmo yaphaih ou.